Hello, ripengrang, rimchaksoamo sakantikon ia gitalgipa video-ona. Degimin ripengrang, da·alde anga ian video upload ka·na gita re·baengamo. Degimin angni video upload ka·gipa biapko na·simangnaba mesokatna gita da·alde na·simangna ia video-ko anga tariatsrangejokmo, bang·gija tariatsrangejok. Degimin da·o anga video upload ka·na gita re·bajok angni upload ka·ronggipana. Degimin noko net namsrangjan dakpile video upload ka·nade. Degimin ia phone ge·sa iano calling ka·kam ka·kam isangade video upload ka·engane. Mainanoba calling ka·genchim ong·ode on·tisa net namkala unigimin ta·rakkale re·amo. Degimin ade calling ka·kam ka·kam isa video-ko upload ka·ronga. Degimin basikoba somaide nok kosakchi doemingna upload ka·ronga. Degimin basikobade ianona ia chi jangchi uano, ianona sade re·baemingna upload ka·rongane. Degimin mistamba anga, mijal an·tama mistamba re·baa inona upload ka·na, ua 9 bajima, maiba baji ong·plengjok. Uno upload ka·na re·baa, degimin uno upload ka·ora mai dakana, uan mai dakgipa video-ra ua Chibagre wario sangkni donganggipa video unigimin talate anga video tariachimo uan, uade sangkni ong·jasa viral ong·gipade uan maibasamo matramsamo, matramsa ukosa sangkni sangkni viral ka·a, degimin ino taldabatna gita sikemo uan sangkni ong·ja mamung ong·jaode uan matramsamo. Degimin anga uko upload ka·na re·bachim uara angara video ra·oba maikabe limit cross ong·ai, limit cross ong·ai, unigimin upload ka·srangjajokmo degin delete ka·e galaijok. Degimin ripengrang da·o na·sima angni upload ka·ronggipa biapko niangbone. Ripengrang adi ianon upload ka·rongane, ian Damringchi. Ian Damringchi, ian Damring an·cheng. Degimin uano, iano upload ka·ronga ade video. Basikobade nok kosakchi re·anga, nokoba mitam basikoba dakani somaide net namkalarangode upload ka·aia, indiba ianode ta·rakaro iano upload ka·ode. Im da·o ino anga video upload ka·na gita re·bataia. Degimin 8 baji 8:30 dakani somai jolode, chingode net-na namsrangjajok dakpile. Mainanoba ua somai jolora dakpile gimikan phone online ong·giparara bang·emingna mai dakana net-na nampiljamo. Unigimin angade 9 bajirangoba, 8 bajirangoba ianona re·baesa video-ko upload ka·engane, walni somaioba mai daken. Iano upload ka·ronga. Ripengrang na·simangna ian bang·gija anga mesokatasan ong·aimo angni kosto chakako. Iano call ka·kam taigen, da·oba call ka·kam imna video upload ka·taigen ripengrang. Degimin da·ode na·simang angni upload ka·ronggipa biapko nikjok. Ianoni ibai ibai angade ia chi jangchioni ibai ibai video-ko upload ka·rongamo. Nakde kosto ong·a. Unigimin video-ko na·simang like ka·na gita gualnabe. Aro ian angni video upload ka·rongako aro kosto ong·ako na·simangna bang·gija mesokatasan ong·aimo. Degimin da·o ia video-koba inon upload ka·e ra·aignok. Degimin nisengba sakantikon mitela.